Kev hlub ua cas yuav muaj nqis rau peb ua luaj. Hnub no peb raug tus hlub tso, peb mob siab, peb xav mus dai tuag, peb xav tua peb tus kheej kom tuag. Peb tsis xav nyob ua neeg rau hauv lub ntiaj teb, peb saib lub ntiaj teb tsaus ntuj nti, thiab peb tag kev cia siab. Phooj ywg, koj puas nco qab os, tus neeg uas qhia koj mus thawj kaum ruam kev, thiab tus neeg uas qhia koj hais thawj thawj lo lus, tuav koj sab tes loj, qhia koj ua noj puag thaum koj me me los. Tus phooj ywg, koj raug tus hlub tso, koj puas paub koj niam koj txiv nkawd hlub koj npaum cas? Txawm hais tias hnub no nws tsis hlub koj lawm los kav liam, kom koj nco ntsoov hais tias koj niam koj txiv koj nrhiav tsis tau, tus neeg uas koj hlub koj tseem yuav nrhiav tau los yav tom ntej. Peb ua ib lub neej hluas, nws kuj tsis yog ntev ntev kuj tsis yog luv luv, tab sis thaum peb tseem hluas peb tseem muaj sij hawm xaiv. Yog tias hnub no koj txoj kev hlub tab tom muaj teeb meem, nws hais tias nws hlub koj tab sis koj niam koj txiv nws tib, thiab nws tsis txaus siab ces kav liam tso nws mus zoo dua. Yog tus neeg uas nws hlub thiab nws nyiam koj thiab, txawm koj niam koj txiv yuav zoo li cas, koj tus kheej yuav zoo li cas los nws yeej hlub. Yog hais tias hnub no nws twb muaj qhov tib koj lawm ces tso nws mus yog qhov zoo dua. Koj puas xav hais tias lub neej laus nws yuav ntev heev? Yog koj tso hnub no nws yuav zoo dua, thiab peb hnub koj yuav tau es nws tsis hlub koj niam koj txiv, los yog hais tias nws tib koj tsev neeg, nws cem koj ces nws cem koj ntsws rau koj niam koj txiv, cem koj ntsws rau koj caj ces, lub neej zoo li ntawd nws haj yam tsis kaj siab. Yog tias niaj hnub nim no peb tso, ntshe nws yuav zoo dua li qhov peb yuav tau es peb mam li nrauj. Yog tias hnub no nws twb muaj qhov tib koj li ntawd lawm, ces tso nws mus. Txawm koj niam thiab koj txiv nkawd zoo li cas los siab ntev thiab ua vim rau qhov nkawd yug tau koj los, nkawd yeej xav kom koj muaj txoj kev kaj siab, nkawd yeej xav kom nkawd ua tau ib leej niam leej txiv zoo, npaj tau txhua yam rau koj, tab sis vim lawv yeej ua kawg lawv lub peev xwm lawm. Hnub no peb twb tseem hluas, peb tseem muaj sij hawm mus khwv, peb mam li npaj ntawm peb ob sab tes. Txawm lawv ua tsis tau rau peb los peb mam li ua. Yog peb ua tsis tau, peb mam li tu siab rau peb tus kheej, peb tsis txhob mus tu siab rau lawv, vim hais tias lawv yeej ua kawg li ntawd lawm. Peb puas nco qab hais tias thaum peb me los rau thaum peb loj no, peb tab kaum thiab peb muab lawv lub sij hawm noj tag ntau npaum li cas, lawv poob lub sij hawm thiab poob kua muag rau peb, lawv tuaj tu peb loj, lawv twb tsis muaj sij hawm yuav mus khwv, lawv thiaj li tsis muaj rau peb. Peb twb loj lawm ces peb mam li mus khwv. Yog hais tias nws tsis txaus siab rau koj thiab koj tsev neeg ces kav liam tso nws mus, koj mam li mus nrhiav dua. Los yog hais tias koj mam li peev tau koj tus kheej, es tsis txhob hais tias nws tsis hlub koj ces koj tu siab, es koj yuav los cem koj niam koj txiv thiab koj yuav los npau rau lawv. Vim peb niam thiab peb txiv lawv yug tau peb, lawv xav kom peb mloog lus, tab sis thaum peb mus ntsib ib tug es nws hais peb niam peb txiv rau peb, nws yog tus peb hlub tshaj plaws, tab sis thaum nws hais txog koj niam koj txiv rau koj, ces koj yuav npau taws rau koj niam koj txiv dua koj npau taws rau nws. Tiam sis tham kom peb nco ntsoov hais tias peb niam peb txiv peb nrhiav tsis tau, qhov twg hauv lub ntiaj teb no tsis muaj, tab sis tus neeg uas yuav hlub peb, peb tseem nrhiav tau. Peb niam peb txiv txawm yog lawv laus laus thiab lawv tsis zoo nkauj tsis zoo nraug, lawv tsis yog ib leej niam ib leej txiv zoo zoo yam li lwm tus sab tod, tiam sis peb yog lawv yug, lawv yeej hlub peb tshaj plaws. Thaum uas peb tab tom quaj ntsuag lawv yeej mob siab, thaum lwm tus thuam lawv yeej mob siab dua. Txawm hais tias lawv yuav tsis zoo yam li lwm tus niam, yuav tsis zoo yam li tus uas peb pom, tsis zoo yam txhua txhua leej niam uas peb paub uas zoo zoo thiab coj zoo zoo txawj txawj khwv nyiaj, hlub hlub lawv tej me nyuam, tab sis peb niam nws yeej muaj nqis rau peb. Thov kom peb nco ntsoov hais tias yog peb saib peb niam thiab peb txiv tsis muaj nqis, ces lwm tus los yeej yuav saib peb tsis muaj nqis thiab. Yus niam thiab yus txiv, lawv yog tus uas tu yus loj, lawv paub yus zoo, lawv yeej hlub yus tshaj plaws, lawv yug tau yus los lawv yeej tsis xav kom yus quaj ntsuag. Txawm hais tias lawv ua tsis tau zoo rau peb thiab peb saib lawv tsis yog ib leej niam uas muaj peev xwm zoo yam li lwm tus, tiam sis peb yog lawv yug, lawv yeej hlub peb heev, lawv hlub peb tshaj li txhua txhia tus. Tsis muaj leej twg uas yuav hlub peb thiab qhuab qhia peb zoo npaum li peb niam. Kom peb nco ntsoov hais tias peb niam thiab peb txiv, peb mus nrhiav qhov twg los peb yuav nrhiav tsis tau zoo yam li peb mus nrhiav tus neeg uas peb hlub. Yog li ntawd, yog hnub no koj tab tom ntsib lub neej li no, ces thov kom koj ua tib zoo saib, ua tib zoo txiav txim thiaj li tsis yuam kev rau koj. Txawm hais tias hnub no nws tsis hlub koj lawm los kav liam, tso nws mus es yuav yog qhov zoo dua. Yog nws hais tias tiv koj niam koj txiv tsis zoo ces nws yuav hlub tsis tau koj lawm no los kav liam nws mus nws. Peb niam peb txiv tseem hlub peb, peb tseem muaj sij hawm nrhiav. Yog tias hnub no koj tab tom ntsib, thov kom koj ua zoo saib, yog koj tus tsis tau ntsib los thov kom koj ua tib zoo saib thiab ua tib zoo xyuas kom koj ua tsis txhob yuam kev. Txawm tias hnub no koj yog ib tug uas dhau lawm los kuj nrog koj zoo siab uas koj tau dhau lub neej li no mus lawm ces koj yuav nkag siab thiab koj yuav paub hais tias lub neej zoo li no mob siab thiab nyuaj siab tu siab npaum li cas. Es ib tsoom phooj ywg txhua tus, txawm tias kuv tsis txawj hais, hais tau tsis zoo thiab tsis yog, muaj ntau qhov txawm kuv hais tau tsis yog thiab tshaj zog lawm los thov nej cov hlob nej ho zam txim rau kuv thiab nej ho tsis txhob muab xav ntau. Peb mam li sib ntsib dua.